Wan de Kjoakj em Jeschaft wia, waut es daut, waut wie de Welt vekjeepen wudden? Nu, ekj weet, de Kjoakj es nich een jeweenlicha Jeschaft, oba jiedatmol halpt et, wan wie doa een bät aundasch nodenken doonen. De mieeschte von junt entwäda schaufen em Jeschaft, em Jeschaft, jie sent veleicht Farma, jie weeten, waut daut meent, daut jie eent waut haben, waut jie de Welt vekjeepen doonen. Un du aus een Jeschaftsmaun, du weetst, du west nich bloos aules fa die selfst hoolen, aul de Produkte fa die selfst hoolen. Du west soo väl aus mäajlich kjennen de Welt aunbeeden, de Welt vekjeepen, soo wiet un breet aus mäajlich. Wan du weetst, wan du diene Sachen nich looswoaren deist, dan woat dien Jeschaft kaput woaren. Un soo, wie vestonen daut, wan daut kjemt bie een Jeschaft, daut wie wellen de Welt onse Sachen un onse Servicios aunbeeden kjennen, daut wie kjennen wausen. Oba jiedatmol, wan daut bie de Kjoakj kjemt, dan hab wie doa aundasch nojedocht. De Erleesunk, waut Gott ons jeft derch Jesus Christus un de Jemeenschoft, waut wie met am kjennen haben, daut es daut, waut wie aus de Kjoakj sellen de Welt aunbeeden. Oba jiedatmol, wie sent maklich jeworden aus Kjoakjen, wie wellen daut bloos fa ons selfst hoolen. Jo, Gott haft mie jerat, doa sie ekj schaftich fa, ekj hab miene Frind un Famielje, oba ekj well nich rutgonen un de Welt daut aunbeeden. Nu, Jesus sajcht, ea hee veloten deed no dän Himmel, no dän siene Jinja: Got en de Welt nenn un moakt Jinja von de gaunze Welt. Deept an un lieet an aules to doonen, waut ekj junt jesajcht hab. Soo sajcht Jesus to siene Jinja. Un soo, daut es onse Oabeit. Un wan wie enne Kjoakj sent, daut saul onse Mission sennen, daut wie rutgonen doonen un daut wie Gott sien Rikj buen doonen. Wie hoolen nich dit Dinkj, waut Gott fa ons jedonen haft, de Erleesunk derch Jesus Christus, wie hoolen daut nich bloos fa ons selfst, oba wie gonen rut un wie beeden daut de Menschen aun, soo wiet un breet aus mäajlich. Un soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen, wua emma du best, wan du schaufen deist, wan du eene Mame tus best, wan du eene Schoollierasch best, waut emma du deist, daut es diene jeistliche Oabeit. Du kaust du Gott sien Rikj buen. Wan du een Jeschaftsmaun best, soo aus du diene Oabeida behaundlen deist, soo aus du diene Kunden behaundlen deist, woat to de Welt wiesen, daut du Gott sien Kjint best. Un soo, wie wellen daut nich bloos fa ons selfst hoolen, daut Dinkj, waut Gott ons jejäft haft. Wie wellen daut soo wiet un breet de Welt aunbeeden. Soo, ekj well junt bloos Moot toospräakjen met dit Wuat. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no june Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.